rang, mamani ang total mane 10.5 lakh bai phalmani, ano 8.5 lakh rwnani kok. Mo saimano do, media rok bo sab sabo rang naphai nini thani, abo swngo ang. Mongol Koloi bai Rajesh Tripura kuni ang nogo thanga, ang bara nogo thangwi nao. Rajesh Tripura bai Mongol Koloi. Hingke o rang no khe borok khorok bwswk baksa sabo? Borok kuni siyata kuni. Khorok ni. Ana sao, mane kagoj khainani 1.5 lakh rwkha hingke, ani o jaga ni 20 lakh khale ana 12 lakh rwnai ko. 12 lakh rwnai hwnwi ekhe namang da. Hingke kagoj o swlaimya, bo khaiya, tini rong nai khana wngnai hwnwi se tei, mane tam hwnwi July masa namani. July, August, September, October, mane 4 mas ni kunu khobor kwrwi. Abo khe sabo rwnai? Ha? Sabo rwnai kagoj khe? O Rajesh Tripura Mongol Koloi. Borok kwnwi. Borok rwnai kok. Kagoj khaiwi, hali ano 12 lakh rwnai kok. Koktwma kaisa kotor kasawi phaikha YouTube ni news channel thumnairokni mungwi. Norok jotono saimano sal kisa swkang News 8 Tripura channel ni owner Rajesh Tripura ni mungwi kaisa fraud case khaijagwi police bai romjakmani. Tabuk khanya hai bini mungni logi logi tei kaisa news channel ni owner ni mungbo kasawi phaikha. News 8 Tripura channel ni owner Rajesh Tripura tai Jorani news channel ni owner Mongol Koloi borok khoroknwi mungwi 1.5 lakh rang thokai khai chao hwnwi bongni mungwi kok silchamung rwui police station o FIR khaikha Sadon Nuwatoya mungwi khoroksa borok. Bo saka bo bini jaga kubun bongsoni borokno phaltani News 8 Tripura ni owner Rajesh Tripura tai bini logi Jora News ni channel ni owner Mongol Koloi tongo hwnwi borok khoroknwi bini yakni 1.5 lakh rang nawi chakha hwnwi bongni sakao kok silchamung rwui bongni mungtwi police station o thangwi FIR khwlaikha. Hwnkhe khwnai mankha na norokbo kaisa audio recording video ni puila o. Hwnkhe o audio recording o norok joto kisu sai mankha na je bongni mungwi jaga phaltani kaulatmung khai rwnai hwnwi 1.5 lakh rang nawi chakha hwnwi bongni sakao kok silchamung rwkha jaga phalnai Sadon Nuwatiya. Borok khe wansana phalka sojani Papon Das ni 10.5 lakh bai phalmani ano 8.5 lakh rwmani kok. 8.5 lakh ni nini 5 lakh rwmani 1 lakh taka borok ano segna rwkha do oroni. Borok ni hwnkhe ano 4 lakh 10 makha ta, 4 lakh 10 mamani pore ang saka je aro thik ase 8.5 lakh, 8.5 lakh ano sare, tai baki bad baki ni tai 4 lakh 40 hajar. Oboni rw hadi ani amno mote prothom 4 lakh 10 rwui ani je original document rok, kagoj potro pura sui guri tlaina ta. Norok ani channel o chajak khe ba like, share khaidi tai subscribe khaidi, modei hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.